pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanyak iti kanuman. Manangalilaw ti ayat mo. Pinagay-ayaman naklagayam. Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay aktibiyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat naggapo kini pagayam Greg, iti San Fernando City, La Union. Kastoy man ti surat ni Greg. Dear Lady L, sakbay ti amin. Kablaawan kayo man pa'y itinaimbag nga oras yo dita Lady L Productions. Nakapagsurat akmat, takayat kuman nga ibinglay to'y padas ko itibiyag. Adyak to pulos malipatan. Addaanak iti asawa kan may nga anak. Awan trabaho k Lady L. Iso anag abroad ni bakit ko. Kat siyak tinangaw awir iti anak mi. Bayat ti kaadana iti adayo. Kastoy man nga rod nga irugik ti agsalaysay, Lady L. Nagrigat ti kastoy abiyag tatang. Awan pa'y mga yab kanyak tap nagtrabaho. Nagbiro kak, awan matlat ta. Aya banda kanto kun kunadalaan. Apay ngamin ngagtrabaho kapailaan, kat adala nga ruden ni Aida ijay abroad. Nabit pa'y matanapan tatang. Sana balay ta agsweldon ton. Iwakas mi payadag iti utang anagastos iti ipapan na iti balasiw taaw. Makaiwakas kayon tulat ta. Kan may sa no agtrabaho ka. Asinaw ti mga iwan ken ni baw nga anakyaw. Ang sa bagay, adaak pala ang met nga apong na. Wala, no interesado ka lata amang guide. Siya kaun ti mga iwan iti anakyaw. Wana tatang. Angem no makaiwakas kayaw kadagiti utang yaw. Uray saan kan nga agtrabaho, tapno maasikasom to'y balayaw. Nang runa ti anak yaw. Kasta talaga taramidag tatang. Kaya't ko lang atulungan ti asawa.
day ti kastoy tatang. Apay ka di anak. Awan ni nanang nga kadwata. Dududwata lang nga ruden. Marigrigat tayo pay. Isong anapan ni nanang mo ita abroad, tapno makaaon tayo itirigat. Kanday tamot lang ti rason, no apay akayat ko ti manggad, kauray adda ni nanang mo ita abroad. Tatang, Isong aganos talaan barok. Makaginawa tayong tumutlaan. Tulungak ni nanang mo amanggad. saanan tatang? Namanggad ka, agmay may saton. Awan lang nga rudan ni nanang. Awan kan tupay lang. Ano usam anak ko? Tami na lumakmot lang nga gawid. Kanadamot ni apong mo alakay. No makaurnong tayo, magatang munton ti amin na kayat mo. Saan mo kada kayat ti maadaan ni tado akwarta kan makmakan? Saan tatang? Da kayo kininanang ti kayat ko. Anak, danggam tayo lawlawag ko anay bagkan ka. No apay anas ka na manggad kami adwa ka ni nanang mo. Inlawlawag ko matin ita anak ko tatang. Ubing pa iti anak mo, saan na pa'y unay amaawatan dagita? Ti kayat ti ubing, ket kadwa na dagiti naganak na. Maawatan nan to tatang. Bastag trabaho akmat, taka si tasawak. Ay, Ano ti babayadan mi? Kan may sa, para kan kuha na lang dahito yung aramidan mi. kastay ko na ako nanak ko. Saan na pa'y unay amaawatan dayta? Ayat, tinaganak tinapatag ken kuana. Nailawaan ako na nakitulag iti panggadak tatang. Saan na bale? Numalpas ti kontratak, saan ako nasumrek iti trabaho? Anak, tulungam ni apong malakay, ah? Uwan tatang. Oh, malmalday ka manan. Ay, Amok no apay amalmalday ka. Ngamsa na bali anak. May saabulan lang dahito apan nakitrabaho. Sa anak to narumwar. karinday taa. Saan kan to naramwal? Wen, anak ko. Ikarik day takin ka. Naiayok matlaang ti anak ko, Lady L. Iso ngay manugot matlaang ama pa nakagtrabaho. Ta saan nga umdas ti sweldo ni bagat ko iti abroad. Nagbalin nga rod anadagkat ni Mina kanyak. Tunggal mapanaglako iti makmakan. Iti pagtabtrabahuak a construction. Ngamno saan nakasumrag iti trabaho. Umayaglako iti karubami. Tapno makita naglaang. Iti panaglabas ti aldaw, nakabayad kami niti utang, iso asaan ako na nag-construction. Kaskarik, iti anak ko. Ngam masansan meten ni Mina nga umay agpasyar iti balay mi. Ilibre na pa yung tila ko na kada kami, kadabong kan tatang ko. Bong, anak, agpasyartan to no bigat. Tanagigid na si Mang Pati kwarta tayo. Nagswildoak, sa nagipatulod pa'y nilanang mo iti 2 bulan na swildo na. Kasta ka di tatang? Uwin anak, isong agpasyarta mo't ah. Mangantay tinapinta sa panganan iti plaza. Wow! Itugot tamat ni apong lakay? Da kayo lagan ti rumwar, tapno damabati nga bantay ditawi. Isang patandakan to lang arudan iti naima sa makantatang. Wine! Makaammo kayo laktan. Tinapatag, maparagsak mo ti apok. Talaga mo't tatang. Umayak man, Manong Greg. Tatang, agdamanin tayo sexy kan napinta sa balasang aglaklako iti makan. Ibagam nga awanak. Asino ti masapul mo balasang ka? Ni Manong Greg kumatata no adda. Adda! Ala ni apong, imbaga naman tinyada ka tatang. Mapan mo ibaga rin mo arak anak. Darasam.
Nagimas sa ice cream kan makmakan dito'y tatang. Kaya't kung agbusog ka, anak. Nabnabsug akon. Nagadumot impakan mo kanyak tatang. Ice cream, spaghetti, hotcake, kan mano ka nagdakal. Di Domingo nga umaitan dito eh. Tap na ag-enjoy ka mat, anak ko. Ni apong ngay, Iyawidan talatan itikas itikin nanta ah. makaraman mo't la ni apong lakay. Kung pa'y masid si dana na imas, pasiga natin. Oray, nasustansya mat dagiti natin. Kan naimas. Kan di kagdanag anak. Isang putanta ni apong mo alakay itinaimas akanin na. Igatanga mo tita ice cream tatang. Amangan mo kayat namat. Wana, para manakmat ni tatang kadagitag kakaimas at haraon, tadamot igatang ko. Nagimasmatan na gito'y sangpet yung amakmakan. Ay, Mangan kayo lang tatang. Kanin nyo tikap-kap ni kanyo akanin, taado dayta. Huwag nga raw, naga daw. Ayong gayam, imay ni Mina kat sapsapulan na kamanain. At ka di utang mo kang kwana, Awan tatang. kababain. Sut-sutilin dagiti babbaro nita. Ibagbagada nga umay nakaar-arman. Ah? Kasla umay nakaar-arman nga agpaisaw. Tawam mo't tigagara na. Wano umay agpapaaram. Ay, jak amoy ti dadya tao tatang. Nataraki kang amin barok. Isu nga ultimo balasang ket kursunada na ka. Angem nay, agannad kay ti sulisog. Jak tutupan dayjay tatang. Takasi mo ti asawak amang manggad iji abroad. Adda ka manan? Umay kayo para manan itilinutok manong. Naimas daytoy. Ado pa iti makan iti ref me. Nanggulpiak ngamin. Ilakom latan iti sabali dagita lakom, Mina. Para kada kayo dagitoy manong. Itad ko kada kayo. Awan ti mangan iti dayta. Tamabmabsugmot datatang kenbong. Awan mo ti sabali akabalay mi amangan. Alaam latan Greg. Narigat apabain ang tigrasya. Wunmat ngamin manong. Talagamat ngamin na para kan ka. Kan para kada kayo daytoy. Ay, tatang, alain nyo lahat ng arudon dayta, takanan yun. Sana mauma amang mangted ni Mina iti makmakan a para kanya. Kan para kadabong kan tatang ko. Sapay ibagbaga na kadagiti kaaruba a kursunada na. Diya kaya ta madadael ti reputasyon ko, Lady L. Kan pampanunutag ti asawak analaos ti iliw na kada kami a pamilyana. Ilim mangagpayin ni Mina, no daytay umay, tadyak kayat nga insultuan. Nadanon manen ti panagpaw iti asawak. Inawis tak dagiti gagayim kong agsyat basit. Ngam nakaadok, tana imasak metan. Gaputa adda kwartak, Lady L. Jak idan paggudgudan, no awisan da. Aging gaakay kayat kon ti makiin inom, kadagiti barkada. Hello, everybody. Nabartig ka maning tatang. Anya ka diti pagbarbarte kam, Greg. Ay, awan, tatang. Naragsakak lang. Naragsak kami, kadagiti barkada. Nagganas ti uminom. Nagragsak. Kaya't mo, taginom tantumat dito'y balay. Tapno marik na mo tiragsak ti uminom iti arak, tatang. Jak tarigagayan dagita abambanag. Dakes dayta no marwam kan nga gininom. Pasubo ti arak. Si akong timang sungbat apong. Hello? Hello, Bong. Mailiwak unay kan anak ko. Mailiwak kada kayo kinitatang mo.
Di mo makasaw ni tatang, tanabartot. Ninsamot na lang mo ti kasarsaritam. Muto ita kasaritak man. Hello, bakit? Kumusta ka? Oh, apay ang nagbartag ka, Greg. Adda parikot mo? Naragsakak nga main, bakit? Kasta? Ne, itaam ata ang mga numaadik ka iti arak. Itun kwan sa balintun ti mainayon iti dayta abisyo. Ken saan anasayat a paggastusan dayta? Manong Greg! Ha? Adamot babae di ta mga ayabkan ka. Dahito aglakla ko iti makan. Baybayam dahi siya. Awan serbina. Umayak man, Manong! Tatang, bugawin niyo man dahi siya tao. Sana ka gumatang iti lako na. Ay, saan ka sa alakay? No saan mo agayat ti gumatang iti lako da, saan mo nga abugan ida. Kasaum lang iti nasayaat. Sige, hitid mo kinibong ti cellphone ta, kasaritak man ti anak ta. Bong, anak. Ang sarita kayo kano kung ninanang mo. At ti cellphone. Hello, nanang? Agawid kantun ata, dumutin di kwarta tayo. Nagaduti gatgatang ni tatang iti makmakan. Kanayon kami pinagpasyar, ta doon ti kwarta tayo. Nasayaat mo to kasta anak ko. Kitaam ni tatang mo, wan. Ibagam ta saan nga inom iti arak. Ibagam ta agsingsingpet kayo adwa. Uwan, nanang. Sige nga rudan anak ko. Umawag ang tumanan. Agan-anad kayo. Bye-bye. Bye-bye. Anya ti ko na dyan inam. Saan ka karon nga gininom? Kanagsingsingpat ka kano? Nasing putak mo ta talaga. No sa bali akla ang asawa, di arman kan pasyarak jay babae dita. Yung ninanang mulang tilab ko. Iso na sing putak, uragin inuma kiti ara. Hello, bakit? Greg, itatasaan kan anak kainom. Bilinan ka. Isardeng mo ti aginom kan makibarbarkada. Sige, bakit? No, dahi tati pakaragsakam. Oray guraon da kung dagiti kagayim ko no didak mapilit nga uminom. Wan saan da ka matulungan da kita? No makaala ka iti sakit, gapo iti arak. Kan saan da ka maikan iti kwartam, no maungaw ka, gapo iti bisyo. Gusto ka mo't bakit? Manong Greg! Nay, Manong! sino da ita babae ang mga ayabkan ka? Makulit mo't dahi tatao. Diyak lang arudan kahit ti gumatang iti lako na. Ngam ipilit na lata. Kan agitid. Kat saan ko lang arudan nga awatin. Uy, lakay ang mga nukursunada na kamot da ita babae. Manot taon nan. Obing pay. 20 lati taon na. Ay, anadam lakay. Kalaplap satan nagayam. Sape addaak dito adayo. Di ka madanagan bakit? Tasiksik ti babae iti biyag ko. Awan ti makasulisog kanyak. Imbag pa masulisog ang iti arak ngam iti babae. Lakay. O sige bakit? Relax ka lang dita. Di ka agpampanunot iti madi. Tamok ti rigat mo dita. Mina, anya tar aramidam dito eh. Agyan ako dito'y balay yung Manong. Tapi nagtalaw da kay di balay. Ay siya na mabalin na. Anya lang ang tiko na anti sa bali at tao no may kagyan dito balay mi. Awan pa ita asawak dito eh. Tatang! Tatang, umay kayo man. Kasarita yung man dito at tao, tanay. Mang parno ay samat itiriribaw. Anya ti aramidam dito, Mina. Agyan ako dito'y tapi nagtalaw da kay di balay mi. Tatang, kasarita yung man dito. Tawagak ni Kapitan. Nabayagan day di apagteng Lady L.
Sinangputan na ka talaga ni Mina. Ngamjakin tulok nga iso tinang dadael iti pamilya. Kalpasan nga rod ti 5 atawan. Nagawidan ni Aida nga asawa. Kat saan na nagsubli iji abroad. Dakkel metten ti anak ni. Kat asidegan amalpas iti panagkadal na. Aging galaengen dito'y Lady L. Katagyaman na kiti anos yu anang urnos. Kan nangidrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo. Greg. Iti San Fernando City, La Union. Ado ti wagas ti sairo amang sulisog iti nalimbong nga panunot ti tao. Kaya't natalikudan ti masagnan ti nasayaat, ketumpuak iti palabog na. Agbalin tayo lang anak tanang, ken suruten tayo tinalintag. Tapno saan tayo amailawan, kat maliklikan tayo ti panakaidugmam, amabalin amang dadael iti sibubukal a kinatao tayo. Laglagipon tayo, apagdarikmat lang aragsak ti itden ni sulisog, ngemtong palbiagmat, nga ikaro ti makaay-ayo a bunga ti sulisog. Alakastan, Greg, katagyaman na kiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika. JR. Inornos ni Jocelyn Obelero Ramirez. Iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay na impag nga oras yu amin. Thank you so much kadrama. No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!